Республикӕйы сӕргълӕууӕг, хицауады уӕнгтӕ, министртӕ ӕмӕ сӕ хӕдивджытӕ фембӕлдысты Суададжы цӕрджытимӕ. Битарты Вячеславимӕ сын ӕргом ныхас рауад. Адӕмы фехъусын фӕндыд, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдонӕн дзуапп. Фыццаджы-фыццаг фарста зӕххытимӕ баст у. Суададжы цӕрджытӕ домынц, цӕмӕй сын сӕ хизӕнтӕ ӕмӕ хуымгӕнӕн зӕххытӕ фӕстӕмӕ радтой, уый. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй раздӕр хъӕузӕххытыл нымад чи уыд, уыдон хицӕн адӕймӕгтӕ сӕхи хсӕн адих кодтой. Мӕ хизӕнтӕ нӕй хъӕубӕсты, Аслан, нӕй дзы хизӕнтӕ. Знагон нӕм нӕй. Ӕмӕ ӕмӕ кӕдӕм аздзысты уыцы зӕххытӕ, уӕд раздӕр кӕм хызтат, фос кӕй стыртӕккӕ уыцы зӕххытӕ? Э? Хъӕуы сты? Уымӕ дзуапп цӕуылнӕ хизынц фос? Фос дзы хизынц, фос дзы хизӕн хизынц, кӕрдӕг кӕрдӕг кӕрдӕг, гыццыл хур Фосгӕрстытӕ? Охӕнтӕ нӕм нӕй, уымӕй тынг тыхсӕм. Уомӕ иу хатт ма мӕнӕ нӕ зӕххыты хицау, республикӕйы зӕххыты хицау, районы хицауад кӕмӕ хауынц, уыцы зӕххытӕ ӕркӕсут ӕмӕ дзы цы амалгӕнӕн и, уӕд кусын кӕй фӕнды, уыдонӕн дзы раттын хъӕуы зӕххытӕй. Кӕд ма дзы республикӕмӕ исты хауы. Чи нӕ сӕ кусы, уыдонимӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы, цӕмӕ сӕ дарынц уыцы зӕххытӕ, ӕмӕ сӕ раттын хъӕуы, чи сӕ куса, уыдонӕн уыцы зӕххытӕ. Хӕтӕлдоны низ ис, цы колхозон низ. Мӕнӕ колхоз тыххӕй байстой. Йӕ фос дарын хъӕуы, ӕндӕр нӕм ницы ис. Мӕнӕ фос кӕдӕм аласы ахӕрӕм, уый нӕй. Асфальтӕй дӕр мӕнӕ хизӕн нӕй, хъӕдмӕ ницы нӕй. Байхъуыстой иууылдӕр. Иу мисал фос афтӕ рахӕр, уый никуы рахаста. Быдыры рахӕссой нӕ уадзынц. Мӕ быдыртӕ схӕристы, кӕй куыстам, уыцы быдыртӕ схӕристы. Мӕнӕ ногӕй иу хал кӕрдӕг сласын Мӕ дарддӕр куыд цӕрын Ма сыл нӕ кусы дзы, ницы дзы кусы. 90 гектары, 10 гектар кусы, иннӕ стабил. Уымӕ сӕм ӕркӕсӕм ӕмӕ кӕд нӕ хъӕуы, Ӕркӕсӕм сӕм, мӕ зӕххытӕ куыст кӕмӕн нӕ цӕуынц, уыдонӕн фарста сӕвӕрын хъӕуы ӕмӕ сӕ раттын хъӕуы, чи сӕ куса зӕххытӕ, уыдонӕн. Чи дзы ӕрмӕст дзы цӕмӕй зӕххытӕ куыст цӕуой, уый. Стӕй уӕд хосгӕрстӕ дӕр ӕмӕ хизӕнтӕ дӕр сфесты. Кӕй сты уыдон? Ис хъӕуы хизӕнтӕ. Уымӕ раздӕр кӕм хызтой фос, уыдон кӕй сты уыцы зӕххы тӕртӕккӕ. Уымӕ сӕм ӕркӕсут, цӕмӕй иу метр дӕр лӕвӕрд макӕмӕн ӕрцӕуа хизӕнтӕй, кӕд ма хосгӕрстӕй, уӕд. Иннӕ зӕххытӕ дӕр иу хатт ма зӕгъын, мӕнӕ Руслан дӕр, хъӕуыхицау дӕр, районы хицауад, ма сӕм ӕркӕсут. Иннӕ ахсджиаг фарста дондзӕуӕн хӕтӕлты уавӕр. Доны ӕлхъывдад куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕу, уый аххосӕй хӕтӕлтӕ арӕх атонынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, ацы фарста бирӕ хъӕуты цӕрджыты мӕт кӕй у, уый. Фӕлӕ сӕм цӕстырдарынӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Тынгдӕр тыхсӕм мӕнӕ доны хӕтӕлты тыххӕй. Давлени куы фӕфылдӕр кӕны, давлени куы нӕ вӕййы, уӕд хъӕуы сӕрмӕ дон нӕ хӕццӕ кӕны. Уый фӕфылдӕр кӕны, уӕд та дӕлӕ асфальтӕй дӕлӕмӕ куы кӕм стуры, куы кӕм стуры. Ӕмӕ нын йӕ уыцы хъуыддагмӕ куы кӕсиккат, стут мӕнӕ нӕ донӕн йӕ иу фарс дамбӕ скодтой фарон, фӕлӕ йе ннӕ фарс у тынг ӕдзӕллаг уавӕры. Ӕмӕ мӕнӕ ӕндӕраз дон куы раивылди, уӕд тынг бахъыгдардта дӕлӕ хидӕй дӕлӕмӕ адӕмы цӕхӕрадӕттӕ ракалди адӕмы пъадвӕлттӕ. Мӕхи пъадвалы ӕз сцӕттон дон ӕртӕ машинӕйы. Балхӕдта техникӕ, цӕмӕй сыгъдӕг кӕнӕм нӕ доны кӕлӕнтӕ, цӕмӕй сӕ ссыгъдӕг кӕнӕм хиды бынтӕттӕ ӕмӕ цӕмӕй ивылдтӕ куы рцӕуы, уӕд хъӕумӕ ма бакӕла уый фӕдыл. Фӕлӕ йӕ зонын, куыст ӕрцыди уыцы фарстайыл дӕр, мӕнӕ мӕм куы ныффыстат. Уӕд ӕй ӕз бабар кодтон министрадӕн ӕмӕ скодтой проектмӕ экспертизӕ дӕр уыцы проектӕн. Мӕнӕн ныр бартӕ ис, цӕмӕй уыцы проектмӕ экспертизӕмӕ бакусӕм, мӕн ӕхца радтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ мӕ йыл куыст ӕрцӕуа, уый мӕ йыл куыст ӕрцӕудзӕн. Доны хӕтӕлтӕ та, куыд загътон, афтӕ ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр сыл кусын хъӕуы. Ӕмӕ иугай хъӕубӕстӕй ницы рауайдзӕн, кӕд ӕм ӕртӕккӕ иумӕйаг проект ӕппӕт республикӕйӕн дӕр Мӕздӕгӕй райдайӕм уартӕ хохы хъӕутӕм, цӕмӕй сыл ай фӕстӕ бирӕ ӕхцайын бахъӕудзӕн ма нӕ федералон уӕллаг хицауадимӕ куы нӕ баныхас кӕнӕм, цӕмӕй нын ӕхца радтой ӕмӕ сӕ иумӕ сыл бакусӕм, уӕд сӕ афтӕ иугай хъӕутӕй ницы рауайдзӕн, ӕмӕ сыл куыст цӕуы. Бузныг уын, абон кӕй загътат фарста дӕр бакусдзыстӕм сӕ. Ӕз зӕгъынмӕ хъавын иунӕг ныхас бахатыр кӕнын. Хӕтӕлдоны хъӕуы доны былтӕй ахӕм рӕсугъд скодтой, ахӕм рӕсугъд. Хорз, тынг хорз. Фӕлӕ фӕндӕгтӕ фехӕлдтой. Уӕзба ласӕн машинӕтӕ уыцы фӕндӕгтыл фӕцыдысты мӕ уыдон ну ахӕм сӕ быны ахӕм тынг основанигонд нӕ уыдис. Ӕмӕ тынг фехӕлдысты нӕ фӕндӕгтӕ. Ме мбарын кӕныс, ацы аз дзы ницуал рауайдзӕн. Фӕлӕ нӕм ахӕм курдиат и хъӕубӕсты номӕй нӕ, цӕмӕй иннӕ азмӕ хотя бы иннӕ азмӕ нын сӕ хотя бы мӕнӕ планы куы сӕвӕриккат, мӕнӕ уӕ фӕндӕгтӕм куы ркӕсиккат, тынг фехӕлдысты тынг. Мӕнӕ нӕ фӕндӕгты хицау немӕ ис, Тариэл Тазетович. Мы в этом году районом увеличиваем средства. И поэтому мне что хотелось, и пользуясь случаем тем, что и руководство района, ремонт хотя бы надо провести дорог, чтобы ям и выбоин не было. Если на этот год ничего не заложили туда. Заложили, заложили, 300 тысяч заложили на ямочный ремонт, а в следующем году предусмотрим за счет субсидий, чтобы они ушли ремонт хотя бы центральной пока улицы. Хорошо. Ацы аз бампъуздзыстӕм, иннӕ аз та сыл мӕнӕ куыд загътам, афтӕ хца ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис, цӕмӕй сӕ ног скӕнӕм уый фӕдыл. Я приехала с Мисуга, чтобы задать вопрос. Мы 3 года не можем получить за свою работу дворника или денежку. А Калай у нас был Артур, и он нас водит за нос, и прокуратуру водит за нос, и нас, и все. А какова сумма задолженности? По 41 тысячи. Сколько человек? 11. Хорошо, я думаю, что мы решим вопрос. Здесь вот председатель собрания присутствует тоже, да, он депутат Алагирского. Феликс, я попрошу Так, мы даже переговорить. уже, так сказать, махнули рукой на свои деньги, но дело в том, что у нас депутат в каком-то районе, да. Хорошо. Разберемся по этому вопросу. Отметьте, пожалуйста, вопрос у помощника На вопрос. вас. Вопрос у помощников отметьте. Шарик Шабахан План будет 650 тысяч, там 250 хӕссӕм, уымӕ кӕсдзыстӕм дарддӕр, кӕд нӕ уайа, уӕд уыцы хъӕддаг мах сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Мама фыццаджыдӕр фӕнды зӕгъын бузныг уӕддӕр федеральный трассӕйыл забор кӕй скодтат ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ тасӕй кӕсын скъоламӕ, уый. Уый цӕгӕдӕр алкӕмӕн дӕр нӕ тынг ахсджиаг фарста у ӕмӕ уый тыххӕй бузныг. Мӕ фарста та уахӕм ӕмӕ уырыссагау раттын конечно. Уже несколько лет, точнее, несколько лет назад спрашивали, когда будет ремонт в Доме культуры, потому что все видят, что он не в самом лучшем состоянии. Так вот, ответ был такой, что внесена программа, что в 2019 году осуществлят ремонт, но сейчас я узнала, что в программу это не включили, то есть перешли на 20 год. И хотелось бы узнать, в 2020 году нам скажут, что на 21 перенесли, или же все-таки на 20 год его осуществят. И второй вопрос. Предусмотрены ли федеральными и региональными программами, меры поддержки по развитию селения Солдат? Спасибо. Действительно, на 2019 год в капитальный ремонт в программу не попал, да? Да, не попал на 20. Тогда давайте так сделаем, чтобы обязательно попал в 2020 год. Но не будем ждать, вы посчитайте вот косметический ремонт, хотя бы вот то, что пооблазило здесь, Аслан масса. Вот потолок, чтобы сделать, ну хотя бы косметический ремонт на один год сделать. Ну а в следующем году обязательно вот поручение, чтобы в капитальный ремонт включили и капитально отремонтировали. А в этом году, еще раз повторяю, пока, чтобы сделали косметический ремонт. То, что касается программы, то отдельных программ по каждому населенному пункту у нас нет, хотя, как я уже сказал, нуждаются все населенные пункты. Но вот таким образом, в таких беседах, также по обращению граждан, мы сформируем по каждому населенному пункту, как я уже сказал, первоочередные меры, которые необходимо решать. И перспективные вопросы, как вот было сказано, по замене водопроводных сетей и так далее. Таким образом получится программа по каждому населенному пункту. Поэтому такие сходы граждан проводят. Цалдӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕн хӕдзар нӕй, уынгтӕ фснайджытӕн мызд нӕ фидынц, Алагиры ленкгӕнӕн бассейн нӕй. Фарстатӕ залы иу иннӕйы фӕдыл хъуыстысты. Иу дӕр дзы ӕнӕдзуаппӕй нӕ баззад. Загътам байрӕзты фӕсивӕдӕн. Радтой нын сымахмӕ дӕр искуы куыстам, мӕ дзы скодтой уый. В итоге нын тӕккӕ нӕ фӕсивӕд базарста нӕ зӕххӕй. Уыцы лепӕгмӕ кӕй хъӕуы зӕхх. Сымахмӕ дӕр фыстаг ныффыстам, в итоге Асины равыстат мӕ рӕстмӕ дзуапп срахи. Уыди фарста, уыди фарста лепы тыххӕй, фӕлӕ йӕ бӕрӕг кӕнын куы байдыдтам, уӕд уыцы фарстатӕ Лепӕн йӕ проект конд ӕрцыди цалдӕр азы размӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй конд ӕрцыди. Зӕххыты тыххӕй та рӕстӕгӕй ӕрхъусын мӕнӕн ӕркӕсӕм ма, давайте, чи кӕй номыл конд сты, уыцы зӕххытӕ, уыдон ӕркӕсут, ӕмӕ сын кӕд уым гӕнӕн нал и, уӕд сын ӕндӕр ран бацагурут. Исчи хӕдзӕртты администрацийы байуӕрста ӕмӕ командирты куывдтыты зӕххытӕ. Фӕлӕ фыццаг чи успеть скодта зӕххытӕ оформлять кӕнын, уыдон сӕ, ну, ежевики там саформить кодтой. Ермак кӕмӕн баззади йӕ зӕхх оформлять кӕнын, уымӕн йӕ бон оформить скӕнын нӕу, уымӕн ӕмӕ кӕм накладкӕ, кӕм цы администрацимӕ обращаться кӕнӕм, сӕ бон ницы у. Кадастровый районмӕ бацыдыстӕм, уыдон афтӕ зӕгъынц, мах бар дӕр уыйбӕрц нӕу. Но афтӕ зӕгъынц, кӕм судмӕ раттут, кӕм куыдмӕ. Куыд судмӕ раттын ӕхца у, алкӕй хцамӕ ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр афтӕ ис, накладкӕ накладкӕ нӕ бон оформить кӕнын. Ома, ӕнӕ цӕмӕй алчидӕр уӕ йӕхӕдӕг ма разбас кӕна, Асланӕн хъӕуыхицауӕн бабар кӕн, Аслан сымбырд бацыд кӕсӕг гӕххӕтты. Мӕ мӕнӕ Тедеев Русланимӕ, Тедеты Русланимӕ сыл бакусут иумӕ, министр зӕххыты ма имуществоимӕ сыл иумӕ бакусут. Кӕд мӕнӕрдыгӕй дӕр исты хъӕуа искӕмӕн зӕгъын, йӕ кадастровый палатӕйы ницы хъӕудзысты, ну, уӕхӕдӕг дӕр семӕ куы бакусат, уӕд сӕм фӕкӕсут сӕм, цӕмӕй сӕ ӕгӕр ма разбас кӕной ӕмӕ се хцатӕ ма хардз кӕной фӕдыл. Сёдни бон бирӕ уыдис уыдон телевизорӕй дзырдта. Хохы кӕй фӕнды, уыдонӕн баххуыс кӕндзысты. Адӕймагӕй дӕр алцӕмӕй. Нано бацыдтӕн Арсенмӕ, дам, бацӕуыдта Арсенмӕ дӕр ӕвдыстай дӕхӕдӕг телевизорӕй. Ӕртӕ сахатыл фӕлӕудтӕн зонгӕ дӕр нӕ кӕнын хуызӕй дӕр алцӕмӕй. Мӕ фӕстӕ бацыдтӕн Алагиры цонды бацыдтӕн зӕнмӕ хъӕуы хъӕдӕрмӕг Трискупо, цӕмӕй йӕ хохы фӕйнӕгӕй саразой Казбек Омар, кӕсут, дӕхи ныффыс мӕнӕ ноджыдӕр ам помощниктӕм. Мӕ цы гӕнӕн ма ма уыдзӕни, цӕмӕй дӕм фӕкӕсӕм, уый. Цӕмӕй ма разбас кӕнай. Нӕ, уый тыххӕй зӕгъ, мӕнӕ дӕхи ныффыс. Мӕнӕ помощниктӕ ама Казбек, запишите-ка, кто из помощников, запишите у себя, чтобы не гоняли по кабинетам, а решали вопросы. Сослан, давайте. Алагир комплекс комплекс. Плавание, плавание. Алагиры военкомат нӕй, Налогӕй нӕй, бирӕ зӕрдӕ нӕй. Ахӕцут ардыгӕй ӕрдон Дигорама. Мӕ военкомат хъуыддаг цӕрын цӕуын хъӕуы, та ӕрдон дзӕбӕх. Мутаргони цауӕны та ӕндӕр горӕтмӕ рвитынц. Хорз, бассейны хабар Алагиры зонын ис дӕр ӕмӕ йыл бакусын хъӕудзӕни, мӕнӕ министртӕм дӕр бар кӕнын уый, уӕхимӕ йӕ ныффыссут. Бакусдзыстӕм. Фӕлӕ иннӕ фарстатӕ дӕр ныффыссут ма военкоматы дӕр бафӕрсдзыстӕм, куыд и бакӕнӕн афтӕ, цӕмӕй адӕм разбас ма кӕной, бакусдзыстӕм. Ӕхсызгон у фембӕлды рӕстӕг ӕрмӕст хъӕзтытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ кӕй нӕ хъуыстысты, уый. Адӕмы фарстатӕм йӕ хъус кӕй дары, уый тыххӕй цӕрджытӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн загътой бузныг. Стыр хъӕубӕсты номӕй арфӕ кӕнын арфӕгонд фӕсӕр, цы бинонтӕ скӕсӕрты дӕр еудон хорздзинӕдтыл фӕкӕсай, ӕмӕ сын сӕ царды сӕ хъуыддӕгтӕй зӕрдӕ куыд рухс кӕнай, ахӕм арфӕ дын Хуыцау ракӕнӕд. Ӕмӕ дын Суададжы хъӕубӕсты номӕй мӕнӕ ацы кард лӕвар кӕнын. Битарты Вячеслав фӕсивӕдӕн дарддӕр ӕххуыс кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Куыд загъта, афтӕмӕй бирӕ азты дӕргъы цы фарстатӕ ӕрӕмбырд сты, уыдонӕн иу бон ма аиуварс кӕнӕн нӕй. Куысты бынӕтты фӕдыл мӕ зӕгъын фӕнды, ууыл уӕлдай куыст цӕудзӕнис. Уыди тынг ахсджиаг хъуыддаг, цӕмӕй бакусӕм мӕнӕ нӕ фӕндӕгтеттыл йӕ уый. Ӕмӕ йӕ уыдон фыццаг ӕзты мӕнӕ куыст ӕрцыди. Дарддӕр дӕр сыл куыст цӕудзӕни. Не скъолатӕтты цӕмӕй аразӕм, рынчындӕттӕ ма сыл куыст цӕуы, уӕддӕр дон больницӕ дӕр кӕнӕм ӕртӕккӕ сывӕллӕтты рынчындон дӕр мӕнӕ райдайдзыстӕм аразын, кӕм ногӕй, кӕм та цалцӕггонд ӕрцӕудзӕнис, ма сыл куыст цӕуы. Уыдон хъуыдысты тагъд кӕнын уыцы фарстатӕ, ӕмӕ сыл куыст ацыди. Фӕлӕ ныртӕккӕ та бакусын хъӕуы, цӕмӕй кӕстӕртӕй кӕйдӕриддӕр кусын фӕнда, уымӕн уавӕр уа, уый. Мӕ уый фӕдыл мӕхӕдӕг дӕр ӕй фӕдзурын ӕмӕ бабар кӕнын министрадтӕн дӕр, районы хицауадтӕн дӕр, хъӕуы хицӕуттӕн дӕр. Фӕнды адӕймаджы гыццыл дукани скӕнын, йе фӕндаджы был мастерской саразын, йе ресторан саразын, кафе саразын, уӕд ын хъуамӕ къуылымпы мачи кӕна, хъуамӕ йын радтой зӕхх. Уымӕй уӕлдай та нӕм Министерство экономики ис, ис программӕтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ сын уыцы зӕхмӕ ӕххуыс ӕрцӕудзӕнис. Ис дзы кредиттӕ дӕр, ис дзы гарантийный фонд дӕр, кӕцымӕ гӕсгӕ йӕ бон кредит райсын уыдзӕн банчы дӕр. Мӕнӕ алцӕмӕй дӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм ӕмӕ хъуамӕ хицауад ӕххуыс кӕна ахӕм кӕстӕртӕн, кӕцыты фӕнды хи куыст кӕнын ӕмӕ йӕ бинонты дарын. Ӕмбырд фӕци, фӕлӕ ма уӕддӕр адӕм гуылф кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Фӕндыд сӕ хибарӕй аныхас кӕнын. Битарты Вячеслав сӕ йӕхи нӕ аиуварс кодта, байхъуыста се ппӕтмӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ иунӕг кӕй не сты ӕмӕ хицауадӕй рох кӕй не сты, уыцы ныфс адӕммӕ фӕзынд. Уыди мын тынг ӕхсызгон. Кӕй нӕм ӕрцыди, рӕстӕг кӕй ссардта ӕмӕ мӕнӕ ацы хъӕубӕстӕм кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй. Ӕз ӕм радтон фарста ӕмӕ йӕ дзуаппӕй баззадтӕн разыйӕ. Загъта, иннӕ аз фӕндӕгтӕм каст ӕрцӕудзӕни, уый. Мы дали вопрос насчет воды. У нас в течение 15 лет нет воды. Улица там минимум там 20 домов без воды. И нам президент сказал, что рассмотрим это дело, вопрос решим, и сказали спасибо. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзӕн дзуапп нӕ хицауӕй тыххӕй мӕ рӕсугъд радзырдта. Зӕрдӕмӕдзӕуӕгты. О, ам схъомыл дӕн нӕ ӕрыгон фӕсивӕд иу дӕр ам вӕййынц мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг фарста у. Бирӕ фарстатӕ ма уыд, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр сӕ сбӕлвырд кодтой. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ адӕммӕ иунӕг кӕй не сты ӕмӕ хицауадӕй рох кӕй не сты, уыцы ныфс фӕзынд. Саулохты Лана, Кодзаты Зауырбег, Левченко Александр, Осетия-Ирыстон.